La lasaña de berenjena está lista y en el horno. No quería mostrar nada más del proceso. Solamente quería decir que me parece muy especial todo el cambio que uno súbitamente empieza a dar con respecto como al paisaje culinario que uno mismo se va construyendo en la casa. Yo frente al guacamole he estado demasiado parco y con la lasaña de berenjena me he encontrado como un espacio diferente. Quizás podría decir que tiene una cosa más objetual, más llena de procesos, más llena de instantes, empleo todas las cucharitas que me gustan y a la hora ya de preparar los moldes pues es realmente como amasar, moldear y pasar por todos los cambios de temperatura, los ingredientes que uno utiliza. Y también me parece muy chévere saber que existen en el mundo conexiones con ustedes, caseros, y eso me parece muy bonito porque es una mutualidad culinaria que como que se esparce a través de los aromas. Me cansé.